Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Ил Дархан Айсен Николаев Нам улууһугар үлэлээтэ. Рабочай сырыытын кэмигэр тутуу хаамыытын билистэ, депутаттар форумнарыгар кыттыыны ылла. Киин куоракка болҕойуҥ оҕолор диэн суолга-иискэ саахал тахсыытын сэрэтэр аахсыйа тэриллэр. Саха сирэ бииргэ диэн көмө штабын волонтердара байыастарга көмөлөрө уҕараабат, күһүн чугаһаан, халлаан сөрүүкээн, билигин байыастарга ичигэс таҥаһы ыытаары түбүгүрэллэр. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуолаҕа хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Уһук Илиҥҥи уокуруктааҕы Зарница 2-0 байыаннай-патриотическай күрэхтэһиигэ Бэрдьигэстээхтээҕи Афанасий Осипов аатынан оскуола Мохсоҕол байыаннай-патриотическай кулууп чаҕылхайдык кыттан, кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Намҥа ыытыллыбыт депутаттар форумнарыгар Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Тэрээһиҥҥэ 300-тэн тахса киһи олорор ортолоругар улуус баһылыктара бааллар. Кыттааччылар кэлэр сыл быыбарын уонна сокуоҥҥа киирбит уларыйыылар тула кэпсэттилэр. Маны тэҥэ федеральнай бырайыактары олоххо киллэриигэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр миэрэ туһунан этиилэр киирдилэр. Ил Дархаммыт бэйэтэ эттэ, биһиги оттон бу регион, биһи республикабыт икки таһымнаах бу халайар былааска хаалабыт диэн эттэ. Билигин былаан оттон аҥаа сокуонунан бу 33 нүөмэрдээх сокуон киирдэҕинэ, биһиги улууспут баһылыгын биһиги региоммут, ол эбэтэр биһиги Ил Дархаммыт иккиттэн ордук отон икки кандидат киллэрдэҕинэ, бу биһиги улуус депутаттара бигэргэтэр талар булабыт. Айсен Николаев оробуочай сырыытын кэмигэр Намҥа тутуу хаамыытын эмиэ билистэ, улууска таас тутуулар дьэндэйэллэр. Бөһүөлэккэ саҥа оскуола, балыыһа холлоҕосторо номнуо түһэн, үлэҕэ киирэргэ бэлэмнэнэллэр. Маны тэҥэ Нам регионнааҕы суола эмиэ тупсарыллар. Камила Михайлова кэпсиир. Сир ньуурун курдук көнө саҥа аспаал суол ыраахха диэри тэлиллэр. Нам регионнааҕы суолга Дьокуускай, Нам, Булуус хайысха кэрчигэр өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Бу суол учаастага «Инфраструктура для жизни» бырайыак чэрчитинэн түмүктэммит бастакы үлэ буолар. Куба алтыс отутус сылларга дылы биһиги өссө 52 ыһылы 7 километри оҥоруохпут тинтэбит. Ону таһынан биһиги эһиил уон ахсыстан хүббэ биирис километрга дылы, хүббэ бэһистэн хүббэ тохсус километрга дылы уонна хэттуонтан хэттуон төрдүс километрга дылы ремонт оҥороммут асфальт бүрүһүмүннээх участоктары туруохпут диэнтэбит. Олоххо-дьаһахха улахан суолталаах иккис объекка кэлэн турабыт. Бу биоһун койка миэстэлээх стационар балыыһа. Көрөргүт курдук үлэ тэтимнээхтик бара турар уонна былаан быһыытынан объект сыл бүтүүтэ үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Оттон алта сүүстэн тахса миэстэлээх оскуола тутуута эһиил түмүктэниэҕэ. Оҕолор эрдэ үөрэнэ сылдьыбыт оскуолалара кыараҕас буолан икки сменаннан үөрэнэллэрэ. Тутуу олоххо киирдэҕинэ, оскуолаҕа үөрэх хаамыыта биир сменаннан буолуоҕа. Күн иккис аҥарын үөрэнээччилэр эбии үөрэхтээһиҥҥэ аныахтара. Лидер күнү бу дьаамыт бу благоустройствоны оҥоро дьабыт, бетон кута дьабыт, бордюр турордубут, анараа спортивный площадканы оҥоро дьабыт. Вентиляция, инженерия өттүнэн эмиэ күстээх үлэ бара турар. Быйылгы ыытыллыбыт үлэлэри мин үрдүктүк сыаналаатым, үчүгэй хаачыстыбалаахтык, түргэнник. Бу икки улахан бу проекты улуус социальнай эйгэтигэр наадалаах объектар кэмигэр киириэхтэрэ диэн биһиги эрэллээхпит. Бэлиэтээн эттэххэ, тутуулар национальнай бырайыактар уонна судаарыстыбаннай программалар чэрчилэринэн тутуллаллар. Тыа сирин сайдыытыгар олоххо-дьаһахха наадалаах объектарга болҕомто ууруллара төһүү күүс буолар. Камила Михайлова, Петр Васильев, Владимир Павлов, Нам. Вместе к победе суһал штаб өрөспүүбүлүкэтээҕи хамыыһыйатын координационнай киинин салайааччыта Георгий Куркутов Приморскай кыраайга үлэлиир. Кини манна Илиҥҥи байыаннай уокурук хамаандабанньатын кытта кэккэ көрсүһүүнү ыытта. Ону таһынан Саха сирин байыаннай сулууспалаахтарын, ол иһигэр госпитальга эмтэниини ааһар байыастары кытта көрсөн кэпсэттэ. Рабочай сырыы түмүгүнэн туох дьаһал ылыллыбыта кэлэр нэдиэлэҕэ тахсыа. Оттон Саха сирэ бииргэ диэн көмө штабын волонтердара байыастарга көмөлөрө уҕараабат, кинилэри кытта устар бөлөхпүт көрүстэ. Волонтердар муһуннулар даҕаны иистэрин үрдүгэр түһэллэр билигин халлаан күһүҥҥүтүйдэ Украинаҕа өссө сииктээх инчэҕэй аны күнүһүн итийэр түүн хаһыҥ түһэр Дьэ ол иһин штабка флис көстүүмнэри таҥастары тигэн иистэнэр массыына тыаһа биир кэм татыгырыыр. Ыстааннарыгар анан эриһиинэлээх уонна молния отоманы кылгас молниялаах капюшоннаах иннэргэ удобнай буоларыгар сырой баҕа сиргэ блиндажка онно манна окуопааһыталлар буоллаҕа дии. Билигин көмө штабыгар отучча киһи үтүө баҕатынан түмсэр киэһэ дьиэлэригэр бардахтарына даҕаны соло булбаттар. Халыҥ наскылары, бэргэһэлэри баайаллар, илиигэ кэтиллэр браслеттары оҥороллор. Браслет выживания диэн маны ыксал буоллаҕына саха быһахтарынан быһан бараннар быа оҥостоллор 5 метрэлээх ону өрүү маннык кэтэ сылдьаллар уонна таҥастарын да ыйыахтарын сөп ыксал буоллаҕына бэйэлэрэ били араанньы буоллахтарына бааныахтарын да сөп уонна бааһырбыт байыастар даҕаны таһааралларыгар бу көмөлөһөр. Саха сирэ эйигини кытта штаб тэриллибитэ үһүс сылыгар барда. Бу кэм иһигэр 127 тыһыынча араас суол таҥаһынан байыастарга көмөлөстүлэр. Ону кырадаһыннарын сыыска-буорга бырахпаттар, быһаллар, кырыйаллар уонна бааһырбыт байыастарга сымнаҕас бубликтары тигэллэр. Ону уолаттар атахтарын, тоҥолохторун, систэрин анныгар уураллар. Иистэнньэҥ кыргыттарбыт биһиэхэ маннык мөһөөччүк тигэн биэрэллэр. Бу мөһөөччүккэ буоллаҕына биһи бу мантан ыламмыт бэйэбит көрөммүт 5-6 ытыс курдугу маннык кутабыт. Ол кутан баран бу кырыытын маннык тигэбит. Бу барыта госпиталга тиийэр саллааттарга. Онно буоллаҕына өссө ону таһынан буоллаҕына биһиэхэ биһи сиэккэ баайабыт. Ону кытары көмө штабыгар Ньурбаттан, Горнайтан кытыан оту хомуйан биэрэллэр, волонтердар бытарытан, куурдан, хатаран баран мөһөөчүктэргэ уган, хоһуун дьоҥҥо аадырыстыыллар. Бу уолаттарбытыгар тиийэн кинилэр маны ыраастаналлар эбит да били туохтарын окуоппаларын иин ыраастыыллар эбит, оны сорохтор даже оргутаннар эм гынан иһэллэр эбит. Наһаа чөһүтэ биэрэр, күүс сэниэ биэрэ диэн астыналлар аҕа кэлэн көрдүүллэр. Атырдьах ыйын 19 күнүгэр волонтердар биир тонна 200 киилэ гуманитарнай көмөнү суулаан, баайан ыраах утаарбыттара. Волонтердар үс аҥаар тыһыынча посылканы байыастарга бу тирэх пууннар нөҥүө ыыттылар. Үчүгэйэ диэн төһө баҕарар ыйааһыннааҕы штабка ылаллар. Холобура, бу түөрдэнчэ киилэ ыйааһыннаах посылка буолар, манна хаххалыыр сиэккэ уонна таҥас-сап баар барыта биир байыаска тиийиэхтээх. Саха сириттэн араас мал-сал, таҥас-сап тиийдэҕинэ, байыастар күүстэригэр күүс эбиллэр, өрөйөн-чөрөйөн биэрэллэр. Бу балаҕан ыйын 26 күнүгэр биһиги штаб быһыытынан тэриллэн үлэлээппит үһүс сылбыт. Ол тухары биһиги 126 тоннаттан тахса гуманитарнай көмөнү ыыттыбыт. Ону таһынан 126 тыһыынчаттан тахса араас биэһин тоҕус араас наименование обмундирование онно кирэллэр уонча араас көстүүм уонна онтон плащ палаткалар дождевиктар уонна да атыттар мантан кыһын дэсибиэхэ анаан снайпердарга разведчиктарга таҥас тигиитэ буолуоҕа уонна эмиэ холобура өҥө барсар эми таҥастары ылыахпытын баҕарабыт. Үтүө хамсааһын салҕанар Саха сирэ эйигини кытта штабтан балаҕан ыйыгар өссө элбэҕи ыытаары күүстэрин-уохтарын холбууллар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Киин куоракка болҕойуҥ оҕолор диэн суолга саахал тахсыытын сэрэтэр аахсыйа тэриллэр. Үгэс буолбут тэрээһини судаарыстыбаннай суол инспекциятын үлэһиттэрэ, суол-иис салалтатын исписэлиистэрин кытта иилээн-салайан ыыталлар. Комсомол болуоссатыгар үлэһиттэр оҕолорго уонна төрөппүттэргэ өйдөтөр-сырдатар үлэни ыыттылар. Санатар буоллахха, сыл устата Саха сиригэр 16-ларыгар диэри саастаах оҕолор кыттыылаах уопсайа 78 суол саахала таҕыста. Итинтэн иккитэ хомойуох иһин киһи өлүүлээх. Маннык аахсыйа суоппардарга, төрөппүттэргэ уонна оҕолорго суол быраабылатын тутуһуу булгуччулааҕын өссө төгүл санатар соруктаах сыл ахсын ыытыллар. Оскуола таһыгар баар уулусса освещениетын, суоллары, суол бэлиэлэрин барытын бэрибиэркэ үлэтэ буола турар. Уонна уголки безопасности хас биирдии оскуолаҕа баар бу ирдэбили эмиэ бэрибиэркэлиибит. Ону таһынан оҕолорго уонна элбэх киһи мустар сиригэр таһыгар эмиэ бу профилактическай беседалары ыытабыт. Суоппардары кытары уонна бу төрөппүттэргэ бу уһун Сынньалаҥ кэнниттэн оҕолор суол быраабылатын умнубуттара буолуо диэн санатыы үлэтэ буола турар. Сонуну салгыыбын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Матта бөһүөлэгэр 51 миэстэлээх кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин эбийиэгин тутуута 95 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Эбийиэк ис-тас өттүгэр барыта 25 киһи сыһыарыллан үлэлиир. Тас өттүгэр толору хааччыллыы үлэтэ ыытыллар, ону таһынан газон олордуута, бөҕү-сыыһы ыраастааһын, кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр таһырдьа тахсан сынньаналларыгар анаммыт былаһаакка былааннанар. Оттон дьиэ кэтэх өттүгэр күөл кытылын кэрэ көстүүтүн көрөр анал сынньанар сири туталлар. Главный хоппутугар плитка угуллаһдьар, пандуспут оҥоһуллаһдьар. Досуговай набережный площадка бар буолар. Онно ханньаналлар, туохтаахтар, олорор миэстэлээхтэр. Аха, эбэр дүтүр олороннор. Нук онтон не площадка бытыгар эмиэ нук теннисный стол, эмиэ ханньанар сүүрэр, хаамар сир баар буолар. Онтон объекпыт ис өттүгэр билигин отделочнай работалар бар тураллар. Шпатлевка, туох олордуута, проем. Үөрэх систиэмэтин саҥардыы федеральнай программа чэрчитинэн элбэх оскуола уһуйаан өрөмүөннэнэн саҥа тыыннанар. Ол иһигэр Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуолаҕа эмиэ саҥардыы үлэтэ ыытылынна. Өрөмүөн үлэтэ муус устар ыйтан саҕаламмыта. Манна уопсайа тоҕуһунтан тахса мөлүйүөн үп көрүлүннэ. Онтон Дьоруой аатын сүгэр оскуола 1997 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. 2017 сыллаахха тас өттүн бүрүйүүгэ улахан үлэ ыытыллыбыта. Капитальный ремонт основной диэн барыта бу муостатыттан аҕалаан кафель уларыйыыта, потолокка навесной ыйаныыта, туох баар истиэнэлэри барытын краскалаан, туох баар ааннар барыта уларыйаннар уоннатон быйыл уратыбыт тем буолар дизайн үлэтэ киирдэ. Онотон бу ДСА кыайбыт подрядчик ректаймнары нанимайдан субподрядынан биһиэхэ бу дизайны түтүөр үлэстилэр. Оскуола үс этээстээх, 3292 иэннээх. Билигин сууйуу-сотуу, миэбэл таҥыытыгар үлэ бара турар. Биллэн турар, маннык улахан үлэҕэ күүс-көмө буолааччылар, төрөппүттэр буолаллар. Мин манна үһүс оскуолаҕа икки оҕом үөрэнэр. Быйыл оскуолабытын чугатыыр уоннаабыттар. Онно бу бэйэбит төрөппүттэр түмсэммит оскуолабытыгар көмөлөһө сылдьабыт. Миэбэлбитин таһан киллэрэн тасыппытын төттөрү аҕаллыбыт. Таҥа сылдьабыт. Урут освещениета даҕаны, бэйэтэ даҕаны бу малярнай өттө диэххэ хараҥа баай этэ. Билигин сып-сырдык. Оҕолорбут кэлэн билбэттэрэ буолуо оскуолабытын тупсубут ахай. Өрөмүөн үлэтин чэрчитинэн 9 мөлүйүөн сууммаҕа кабинеттар оборудованиеннан уонна инвентарынан хааччылыннылар. Онон быйылгы үөрэх дьылыгар саҥалыы тыыннаах сырдык оскуолаҕа 605 оҕо үөрэнэ кэлэрэ күүтүллэр. Диана Алексеева, Бүлүү. Оттон Үөһээ Бүлүү Намыгар оҕо оонньуур былаһааккалаах сквери үөрүүлээхтик арыйдылар. Табыгастаах куорат эйгэтин тэрийии федеральнай барылынан куонкуруска кыайан 11 мөлүйүөнтэн тахса үбүлээһиннээх улахан үлэ тэтимнээхтик баран, бигэргэммит болдьоҕор туттарылынна. Булун түөлбэ саҥа эбийиэгэр Руф Кардашевскай аатын иҥэрдилэр. Аныгы олох тэтимигэр эппиэттиир, оҕо оонньуур, сайдар, эт-хаан өттүнэн дьарыктанар былаһаакката дьэрэкээн өҥнөрүнэн, элбэх уотунан-күөнэн үөртэ. Единая Россия буна сүрүн программата булар. Бу по всей России. Бу игровой площадка, игровое оборудование по ИП Кривогорницына представитель булар. Завод Романа Чувашия бар, город Чебоксары. То утун эме дизайнердер көрөннөр, бу гирлянда киллериннер эби. Бу хас бидди опора бронированный кабелинен алдырат түнен барда кабель ааһар. Туонна бу киэһэҥҥи өттүгэр гирлянда холбонон светильниктар, направленный светильниктар булаллар. Ололор хайдах тыгалларын киһи киһи көрөр буоллааччы. Маннык программалар баар буолан нэһилиэктэр тупсаҕай көрүҥнэнэллэр, дьон сынньалаҥ кэмин атаарар сирдэрэ элбии тураллар. Биһиэхэ Нам дьаһалтатыгар эдэр кэскиллээх исписэлиистээхпит. Кини проектора бу киирэн турар барыта. Кини проегынан бу иккис уже детскай оҕо былаһаакката тутуллан үлэҕэ киирдэ уонна буолаҕына эһиил өссө улахан былааннаахпыт. Ол былааммытын үлэҕэ киллэриэхпит дии саныыбын. Ол былааммыт диэн ити стадион Эрчим, Эрчим стадиоммутугар кыһыннары-сайыннары хаҥкылыыр, сынньанар былаһаакка эмиэ оҥоһуллуохтаах эт-хаан өттүнэн сайдыыга диэн темаҕа. Бу оборудование правила дорожного движения диэн буолар. Бу светофор оҕолор манна эмиэ именно логикалара сайдарыгар оонньуулларын курдук. Бу площадка тэриллэригэр биһи бэйэбит эрэ куоластаан кыттыбыт буолбатахпыт. Республика араас муннуктарыттан Нам нэһилиэгиттэн төрүттээх, Нам нэһилиэгин билэр дьон бары кыттаннар, биһиэхэ бу наһаа үчүгэй площадканы бэлэхтээбиттэригэр махтанабыт. Илиибэр тутан турабын сквер отдыха оҕо оонньуур площадкатын түөлбэ олохтоохторун көрүүлэригэр-истиилэригэр бэриллибит сертификаты. Оҕо аймах үөрүүтүн үксэтэр бөҕө-таҕа тутуу умнуллубат түгэннэри өр сылларга бэлэхтии туруо. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Кэтэһиилээх өрөмүөн үлэтэ Уус Алдан улууһун Дүпсүн сэлиэнньэтигэр Дүөндү сынньалаҥ киинигэр эмиэ ыытыллар. Үлэни энергосберегающие технология хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хантараак түһэрсэн ылыста. Күн бүгүн үлэ сүнньэ түмүктэннэ, оттон Дүөндү сынньалаҥ киинин эбийиэгэ 1972 сыллаахха тутуллан, 74 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Эбийиэк уопсай иэнэ 931 квадратнай метрэ буолан, кэлиҥҥи уон сылга олус тымныытынан биллэрэ. Култуура дьиэтигэр олохтоохторго анаан үгүс тэрээһини ыытыыга сэттэ киһи үлэлиир-хамсыыр. Сааскыттан хааламмыта нэһилиэнньэ уолаттара кэлэннэр көмөлөһөннөр кырыыһабытын, үрдүттэн буорун, шиферин барытын түһэрбиппит уонна дьэ үлэһиттэр кэлэннэр бу бастаан түннүктэри туруорбуттара, онтон тас өттүн пианинонан астарбыттара. Билигин даҕаны субботниктар бара тураллар. Хомуйабыт, ыраастыыбыт, кулууппут тымныы баҕайы этэ. Бары халыҥ баат кырдьар этибит, онтон бу өрөмүөн буолбутун кэннэ сылыйыа диэммит эрэнэбит. Хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ Таатта Чөркөөҕөр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха судаарыстыбаннаһын түмэлигэр эмиэ барар. Манна үлэни Парасковья Татаринова билистэ. 2012 сыллаахха Былатыан Ойуунускай 120 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Егор Афанасьевич Борисов ыйааҕынан Чөркөөххө Саха судаарыстыбаннаһыгар аналлаах түмэл тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Дьиэ быллаар сиргэ тутуллубут буолан, сир тоҥноҕуна өрө тахсан ирдэҕинэ түһэн биэрэн хамсаабыта бэлиэтэммит. Ол түмүгэр аннынан аргыар аргыйан, үрдүнэн үргүөр үргүйэн үлэлиир услуобуйа мөлтөөн барбыт. 2015 сыллаахха өрөмүөн ыытыллыбыт да, кыһалҕа кыайтарбатах. Ол да кэнниттэн бу кэнники сылларга отоплениебыт систиэмэтэ эргэрэн, онон-манан турбаларбыт хайыта баран дьиэбит сүрдээх тымныйбыта. Онно ол хамсааһын түмүгүнэн ааннарбыт, тас ааннарбыт иин хамсааннар дьиэ тымныы этэ. Оннуттан бу иллэрээ сылтан хаҕалаан Ил Түмэн председателэ Алексей Ильич Еремеев көмөтүнэн диэххэ, биһиги федеральнай программаттан үбүлээһиҥҥэ хапсаммыт бу быйыл ремонт бара турар. Билигин хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ үгэннээн турар. Чурапчы уолаттарын биригээдэтэ үтүө суобастаахтык үлэлээн, дьиэ сылаас эркиннэниэ, өссө ордук тупсаҕай көстүүлэниэ диэн олохтоохтор эрэнэллэр. Так основном үлэ бу ис өттүгэр буолар барыта. Онно төлөбүт хаамыыта Бара турар электрика өттө полностью бүттэ. Бүгүҥҥэттэн туох хааланар отопление материала 100% кэлэн турар. Аҕыйах күнүнэн бүтэрэллэр. Онно манна мустатыгар туох кутуллуохтаах. Полимерный туох жидкий пол. Икки этээскэ эмэ кутуллар көрүдүөргэ уонна хосторго баты кафель тайгынна. Манна куруук ыраахтан-чугастан элбэх ыалдьыт сылдьар. Нэһилиэккэ культура дьиэтэ суох буолан, түмэл олохтоохтору түмэр киин кэриэтэ буолбут. Үлэһиттэр араас сонун быыстапкалары тэрийэн, дьон биһирэбилин ылыан ылаллар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо улуус баһылыгынан 2015 22 сылга үлэлээбит Николай Архипов сырдык аатыгар анаммыт экспозиция төрөөбүт дойдутугар турда. Кини төрөөбүт улууһун туһугар, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туох баар күүһүн-кыаҕын ууран туран үлэлээбитин биир дойдулаахтара ахталлар саныыллар. Николай Архипович үлэлээбит сылларыгар элбэх социальнай эбийиэк тутуута баран, суол-иис өрөмүөнэ, үрдүк күүрүүлээх уот тутуутун бырайыага оҥоһуллубута. Кини хас биирдии нэһилиэк кыһалҕатын таба көрөн, дьон санаатын истэн, ону быһаарыыга тустаах үлэни ыыппыта. Хас биирдии эйгэҕэ ураты болҕомто ууран, үлэ-хамнас күүскэ барбыта. Экспозицияҕа бу киллэрдибит ити стендаҕа холобур кини оҕо сааһыттан саҕалаан, оҕо сааһа, оскуола сааһа, онтон студеннаабыт сыллара, дьиэ кэргэнэ уонна бу именно Аммаҕа олорбут, үлэлээбит кэмнэрэ, ситиһиилэрэ. Саха таҥаһын сабын үйэтиттэн Национальнай уус-уран түмэлгэ Саха СССР народнай худуоһунньуга, норуот маастара Елена Аммосова төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах быыстапка арылынна. Сиһилии Анастасия Няникова матырыйаалыгар. Елена Аммосова айар суолун 1960 сылларга саҕалаабыта. Кини үлэлэрэ тута сөбүлэтэн, өрөспүүбүлүкэҕэ бүтүн Сойууска биллибиттэрэ. Маастар булчуттарга, табаһыттарга анаммыт таҥаһа эмиэ тигэрэ, ураты кэмпилиэктэрин айбыта. Кэлин уһэттис уон тохсус үйэтээҕи саха таҥастарын саҥардыбыта. Хас биирдиилэригэр быһыыны эрэ хатылаабакка, кэм тыынын, норуот култууратын кэрэтин тиэрдибитэ. Елена Еремеевна Аммосова искусствоны бэйэтэ эрэ иистэнэр, иистэннэн эрэ буолбакка, өссө кини общественнай деятельнай пропаганданан, эдэр көлүөнэҕэ тириэрдээһинэн дьарыктаммыт. Бу костюму урукку материальнай базаттан, кинигэлэртэн чинчийэн, үөрэтэн, именно хайдах буолуохтааҕын каноннарынан, төрүт каноннарынан, үгэстэринэн оҥорбут, салҕаабыт, сөргүппүт киһи ол оннук курдук улахан кылааттаах маастар. Быыстапкаҕа дьахтар кыһыҥҥы кэмҥэ кэтэр соннорун, сүктэр кыыс таҥаһын уонна да атын айымньылары көрүөххэ сөп. Маастар үлэтин суолтатын исписэлиистэр уонна кини уһуйааччылара үрдүктүк сыаналыыллар. Кини аҥардас бу холобура биир саамай дьиктитэ диэн баар кини биир тугунан эрэ көрүҥүнэн эрэ дьарыктаммакка холобура кини көстүүмнэринэн уонна араас ити коврово постелочный тэлгэнэр да буоллун ыйанар да буоллун уонна барытынан дьарыктанар этэ уонна туох оҕуруо буоллун оһуор буоллун тигии буоллун уонна биир саамай кини уратытынан буолар холобура бу Саха сирин норуоттарын араас норуоттарын таҥастарын үрдээх үчүгэйдик оҥорбута баар. Быыстапка балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнүгэр диэри үлэлиир. Елена Аммосова экспозициятын кытта Өрөспүүбүлүкэ баайа мультимедийнай быыстапканы эмиэ көрүөххэ сөп. Анастасия Няникова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Түмүккэ спорт сонуна Уһук Илиҥҥи уокуруктааҕы Зарница 2-0 байыаннай-патриотическай күрэхтэһиигэ Бэрдьигэстээхтээҕи Афанасий Осипов аатынан оскуола Мохсоҕол байыаннай-патриотическай кулууп чаҕылхайдык кыттан, кыайыылаах үрдүк аатын ылан, Волгоградка Россия таһымыгар тахсан, төрөөбүт дойдуларын көмүскүүр чиэстэннилэр. Ол туһугар оҕолорго сайын устата Зарница күрэх хас биирдии көрүҥэр дьарыктыыр лааҕыр үлэлиир. Уопсайа 20 оҕо сылдьар, 10 күрэхтэһээччи уонна 10 эһиил улахан саастаахтарга киирсиэн баҕалаах оҕолор. Оҕолорго оскуола иһинэн эрэ буолбакка, улуустан Арлаан, Сокол кулууптар, өрөспүүбүлүкэттэн Бастыҥнар хамсааһыннара уонна буойун байыаннай спортивнай бэлэмнэнии сайдыытын киинин инструктордара кэлэн улахан көмөнү оҥороллор. Онно туран биһиги көрдүбүт бу огневой подготовка этабыттан би томанан киэн туттар этаппыт буолар. Манна улуснайга даҕаны, региональнайга даҕаны, Дальнай Востокка даҕаны икки сылын подряд чемпионнарбит. Потом ол этап үс көрүҥтэн турар. Автомат ыһыыта хомуйуута, маҕаһыын ыһыыта хомуйуута уонна мишени биэстэп халгын хаанан ытыы. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.